Allahu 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 Allah. SHTV, channel kita semua. Nabi Musa itu suatu saat dia khutbah. Kita latih ilmu hakikat. Nanti setelah itu sampean baca kitab yang saya ajarkan di sini gampang. Khutbah dia karena merasa alim betul. Ada orang tanya, ya kalimah Allah ya Musa, man a'lamu ahlil ardi. Padahal yang tanya itu sudah benar. Man a'lamu ahlil ardi. Menurut Anda orang paling alim di dunia itu siapa? Fil ardi, yang di bumi ini siapa? Pertanyaannya kan, siapa yang paling pintar di bumi ini siapa? Nabi Musa jawab, ya anak saya. Itu pangeran tersinggung. Di semua riwayat kitab-kitab hadis sahih disebut Islam yaruddal ilma ilaihi, karena Musa tidak bilang yang paling pintar itu Allah. Padahal Musa nggak pernah terlintas bahwa dia rivalnya Allah atau sawah karuan lah, corong Jawa itu Allah karuan, jadi tidak perlu dibakas. Mulane wong Jawa saking suwene mendingan suwe ra bakas Allah. Angger lara nemen wis donga njaluk Allah. Ora iki jele goroban, tapi nek Allah ngersakno mari wis suwe malah dadi suwe-suwe lafat Allah dianggap wis suwe dadi repot wong Jawa. Akhirnya malah ra bakas napa? Allah. Akhirnya Allah tersinggung. Ketika tersinggung langsung saat itu juga Allah negur. Bala ya inna abdi, kata Allah, Musa kamu salah, saya punya hamba yang lebih alim ketimbang kamu. Dasar Nabi Musa penasaran, kok ono wong lebih pinter? Ya Allah, saya harus bertemu dia. Kok iso ono wong lebih pinter timbang aku? Nah tenan akhirnya be Allah dipertemukan be Nabi Khidir. Cara wong ahli kungfu nganggo 3 jurus tebak-tebakan Nabi Musa 100 tahun menang. Ora usah nganti 10 jurus. Jurus pertama Nabi Musa yo kalah, jurus kedua yo kalah, jurus ketiga kalah. Mulane dari Nabi Khidir pertama ketemu Nabi Musa niku. Ya mulane Nabi Khidir senane nglamun. Mulane dekne lugu ning farwatin khadra. Farwah niku lemek, khadra iku ijo. Terus mulane disebut Nabi Khidir senengane santai-santai teng kene napa nggih cara mriki karpet hijau. Tapi di sini orang karpen gue bantah turunnya nanti malah repot terus. Angel ngaji mbek Mu'tazilah kok angel. Tak kata tukune kapan utang tak kredit ae malah repot. Padahal zaman akhir gede barangku kas apa kredit karpet tukune ning ndi. Zaman akhir uang tukang analisis, tagane tuku sepeda motor untuk duit konti. Wong rezeki kok pangeran tak kono konti. Mulane wong alim mesti ning donya dianggap goblok. Kulo ndak ditanggo melarat, tuku mobil, tuku sepeda motor, kulo ra janggal. Kulo niku wong mukmin, wong alim. Dadi pikiranku pangeran nak ngersakno pira wene. Tapi wong analis sing cerdas ora sing ngono. Kok bisa gaji segitu beli mobil? Dadi wong alim kok dijak ilmu. Nah, akhirnya kalau kulo masih jaga bodoh. Gus bae kok ora jagal ana ngono. Lah aku wong alim ora jagal dunya jagal ning ndi? Cara aku nek pangeran ngersakno ora ana sing mohal. Paham? Tapi yang ahli analisis itu sudah kepinter. Dari mana dia dapat itu? Sengro paling kredit, sengro untuk hasud sederhana, Nah hasudnya kelas tinggi, wah paling make up, paling rental bendaran di sugar, semacam-macam. Tapi lucunya neng ilmu manusia, sing pinter analisis itu sudah kepinter. Nah neng ilmu wali orang omongan ra penting. Mergo wali langsung eling Allah, isi ngono iku kersane pangeran, berkah isi ngono iku kersane pangeran. Tapi kita sih dianggap bodoh. Lah aksaru ahli jannah al-bulhu, ake-ake bodoh swarga bodoh-bodoh niku. Maksudnya bodoh kaya kula niku ora bodoh sing. Ora bodoh supermanen niku bodoh. Oh ana niku wong sing bodoh cara Allah iku malah pinter-pinter cara dunya. Nah cara kula ya ora janggal, ora marat sugih terus ana kiai kadang-kadang maksiat. Ono preman ujug-ujug tobat, kula ora janggal. Nek wong am kan janggal kiai kok ternyata berbuat gini. Ono wong preman kena kula ora janggal. Innal huda wa ya wis ngono kan gampang. Pancen lagi entuk daya. Nah ana kiai kok kepleset maksiat ya nek cara kula ya model bodoh. Ya yes, pancen ora nabi, ora maksum wis ben salah. Kenapa? Sebabnya apa? Mesti ada sesuatu. Wali dijak ngomong pintu ini kan ra iso. Akhirnya kita sih dianggap bodoh. Maksudnya aksaru ahli jannah al-bulhu. Akhirnya bodoh sarko bodoh ini ki orang bodoh permanen ku wae lagi.
Lho sampean tak terang kok kita ora ikhlas. Wah, dijak dadi wali ra siap sampean dijak. Nah ya. Nabi Khidir bareng lugu-lugono Nabi Musa salam. Assalamualaikum dari Nabi Musa. Nabi Khidir gak langsung jawab. Wa an nabi ardi assalam. Mosok ning kene ana salam. Maksudnya dekne kan nyongkone urip dhewean mbek pangeran kok ana salam sapa menungso iso ketemu aku. Nabi Khidir yo kacau. Ade ora asik dijawab. Sopo? Tapi wajar apa iku mau karena ini permainan kelas 3 tebak-tebakan iki. Tapi kacone Nabi ge aja melok-melok. Nabi ku ya. Oh, ora ono sing bener, critane kono wis ora ono sing bener, yen digawe pangeran membolak-balikkan akal. Lah ora bolak-balen akal gimana? Iki ilmu wali, sampean ora usah anut ora makome. Nah aku lah, sampean aja melok. Ajare Nabi Musa bareng takok, aku duwe kawula saleh pinter timbang kowe. Lah seputi Gusti carane kula ketemu piyambake. Soale kowe golek iwak. Sing wis mbok goreng, sana to. Iwak sing wis mbok goreng ada miktal itu orang mriki apa? Apa den? Kantong ya. Kepes apa? Ya kepes ya, kepes. Wis digoreng. Yes, lah titenane seputi Gusti jare pangeran dawuh pangeran. Ya anggere iwakmu wis mlayu ya iku ning kono Nabi Khidir. Akhirnya Nabi Musa itu, Nabi Bani Israel kan gua ya, semua neng tinggal Nabi Bani Israel gak ya, gak iso dan laku-laku dewan, gak pengawal dan jenis Yusha bin Nun, neng Quran disebut Fatahu, jenis sinten Yusha bin Nun, dari bahasa Israel jenis Yosua dan Yalu jeneng Muslim, tapi sing wani nganggo wong Kristen, Yosua ini Yusha bin Nun, wis jam laku-laku, jam laku-laku Nabi Musa itu kacau tenan, orang kacau piye? Dekne wis didhawuhi pangeran, alamate Nabi Khidir iku nak iwak iku wis urip mlayu, iku alamate ketemu. Lho malah dekne ilang iwak iku perkarane suwari sarapan. Lho tiga alamat gak wis dipangan. Paham ya? Dadi dekne bareng semlaku kesel su iku. Sak yo sak, cara kula ngundang Mus, jigot misale ngundang terus. Iki suwari lesu. Mangan. Dadi Nabi Musa wis dipermalukan wong iwak iki digo alamat kok malah dekne ilinge perkara aku dipangan. Wis kacau lah, maksudnya wis kacau, wis cara langkah wis banyak sang salah. Jadi Yusa, waduh, Nabi Musa pesen nambah Yusa. Nabi Musa kan lucu, dia kan gawa iwak. Nak iwak iku berarti alamat, iku ana Nabi Khidir, malah kan gawa wong, rupa-rupane Yusa. Mestinya kan gak fair, malah ngongkon wong. Untung pangeran Nabi ora ngendikan ngoten, cara kula malah ngongkon wong. Tenan, akhirnya Yusa cerita. Waduh Nabi Musa lali kula. Pas nang desa mriku, kawasan mriku wau. Iwake pun muncul. Terus Nabi Musa, lho kok ora ngomong. Ya Nabi Musa yo salah. Salah iku ndek sing dialamati malah kon gowo. Akhire yo pas ana kejadian gak roh to. Terus jare dzalika ma kunna nabki. Yo iku sing tak goleki momen iwak mlayu iku malah kowe lali. Jari Yusa, kowe ora gelem bodhe lho kok aku lali. Berarti sokan yang ilmu hakikat terus cara syariat itu dijungkir balik kan paham cara syariat terus. Nah, akhirnya balik nah deh. Fartadda ala asa rihima. Manane balik nah. Bareng balik iwake silang. Iwake wis ilang, tapi Nabi Musa kan mengalami 3 kesalahan, tapi kesalahannya Nabi ora maksiat lho nggih mboten. Kesalahannya satu, wong iwak ku digo alamat kok malah ilinge mergo digo sarapan. Wong dene ku dikai alamat malah kon gowo wong. Jadi ada banyak kekacauan. Ane bar ketemu Nabi Khidir, ya Nabi Khidir ngendikano assalamualaikum dan ini gak gangi jawab. Tenane jare Nabi Khidir cara Jawa tenane. Terus ana Musa. Aku iku Musa. Nabi Khidir takoke ini hadis sahih. Musa Bani Israel. Jadi antar nabi terkenal meskipun tidak pernah ketemu itu populer karena sama-sama di alam langit itu orang-orang populer. Tidak seperti sampean itu nggak ada datanya di itu kalau Nabi Khidir tahu maksudnya daftar wali sekarang siapa orangnya siapa tuh tahu dia. Tapi kalau orang-orang tidak penting tidak tahu dia karena ya nggak masuk apa. Iya, orang muktamar ada ID. Kalau masuk.
Oh kok sampean barang ketemu Nabi Khidir takok, "Man anta?" Itu ruwet lah. Iki sapa? Ono wong koyo kowe ngono takok. Nah itu Musa Bani Israel dari Nabi Musa Naam. Terus ya saya Musa Bani Israel. Dari Nabi Khidir, ono apa kan? Saya ini disuruh Allah belajar sama kamu. Karena katanya Allah, saya ini banyak ilmu yang saya tidak tahu. Nabi Khidir ngendikannya datar ya. Ya biasa standar aja. Kue de ilmu sing aku ra roh, aku de ilmu sing kowe ra roh. Jadi Allah mengajari ilmu yang pada kamu yang saya tidak bisa, mengajari saya ilmu yang kamu tidak bisa. Nabi Musa wong Israel, ya ora sing kowe iso kudu aku iso. Sing gak trimo. Sing aku ra iso sangka kowe kudu aku iso. Maksudnya kowe ra iso ilmuku lah, sing penting aku iso ilmumu. Wah tetep mau kalah deh. Nabi Khidir jaga gosok, ora level lem. Paling gue berontak tok aja. Paling gue berontak tok. Jadi fa'inat taba'tani falatas alni ansein. Bayat aturan pertama, setiap saya mengutarakan satu ilmu kira oleh takok. Nabi Musa semuanya oke, nggak usah tanya saya. Tenan bareng ketemu di pulau-pulau kecil gitu, karena pertemuannya di laut. Pokoknya ada pulau-pulau kecil yang antar pulau itu kalau penyeberangan harus pakai apa? Perahu. Ketika Nabi Khidir ngomongnya piye ora jelas, Nabi Musa dirapati paham, pakai omong-omongan ambek sing tukang napa rental perahu niku. Saya usume napa rental. Yang jelas disewakan memang pakai ujrah. Jadi wong komersialis kunane kuno. Nah sing ngetalo mobil wis monggo mawon riyen-riyene iku wis wong iku anak gratis wabot nang gampang wis kunane kuno niku. Diomongi terus sesuai Nabi Khidir dimanggakno monggo sampean saya antar ke pulau itu ndak usah bayar. Itu Nabi Musa terakhir pokoknya krungu enggak apa-apa sampean saya antar ndak usah bayar. Iku cek eling ya kata enggak usah bayar kuwi eling. Bangsa gratis wilingan manjen mare itu. Bareng di tengah pulau itu, di tengah laut itu. Nabi Khidir ngambil salah satu lauh. Lauh itu blabak. Blabak dicoplok. Judar. Oh, Nabi Musa protes. Nabi Musa protes. Apa kan pertama ketemu kan hatta idza raqiba fis safinati kharaqaha qala akhraqtaha litukhriqa ala. Khidir karepmu piye? Perahu kok mbok jebrol kok ngisor, endi jebrol ngisor. Engko kira tenggelam. Pertanyaan Musa itu aneh dalam dunia hakikat. Bagaimana mungkin tenggelam dikaitkan mbek perahu jebrol? Al-amru biyadillah, ora ana kaitane bae jebrol ambek tenggelam. Itu bahasa yang aneh di alam ilmu hakikat. Oh Nabi Khidir mlaku ning laut ya biasa tanpa perahu. Nah, jadi aneh cara Nabi Khidir. Aneh bahasa ini aneh. Mulane cara Mustafa matur pangeran Gusti kula ora betah melarat. Kula ora betah ra duwe dhuwit. Malaikat itu aneh. Orang enggak punya duit kok gak siap, kok gak kuat. Aku biasa dari malaikat. Itu sebabnya doa-doa orang enggak punya uang dibiarin sama malaikat. Karena bagi malaikat itu enggak masalah orang enggak punya uang itu enggak. Jika nganggep ini enggak darurat. Paham gitu? Loh, cara malaikat susah ya apa ora duit. Oh, dia ora butuh ngopi, ora butuh macam-macam. Mane nak ndonga aja ngono goblok e, tak warai carane itu. Kowe nek butuh duit. Ndonga ngene, ya Allah, saya ini butuh rahmate jenengan. Niku malaikat lah butuh rahmat. Mbok sebut duit, nggo apa duit. Nanti Allah yang nerjemah sendiri maknane rahmat iku duit. Wah, aja malaikat. Lho tak warai, ben kowe ora sandine antar malaikat to, Bang. Lah Nabi Khidir selama ini kan biasa mlaku-mlaku dhuwur laut tanpa napa? Perahu. Kok ono trimo tadi apa? Blabak nggih. Papan dicoplok sitok. Kok terus protes? Akhorok tahali tukhriqa. Alah kowe kok aneh. Perahu enak-enak ditumpaki nggih mbok jebol. Kok tenggelam piye? Bareng dicoplok tenan, enggak setetes air pun masuk. Nabi Musa bareng delok. Loh kok gak masuk blas banyu. Bareng Nabi Musa pas janggal ana manuk emprit, manuk cilik lah pokoke. Ke Indonesia ana manane emprit, padahal ning Arab mau emprit ora ya ora roh. Pokoke akhir manuk cilik jare napa? Emprit. Sing roh sapa? Pas iku manuk
manuk emprit itu manuk kecil tadi ya di perahu itu terus jupuk banyu teng nakara itu maknane jupuk banyu nakroh itu sak napa mboten itu sak cucukan niku ilmu mbek pangeran kaya iku jare ilmune manusa sak donya iku dibanding ilmune pangeran kaya lautan dibanding sak nakroh sak cucukane manuk iku dibagi wong sak donya termasuk kaya kowe ra rowan ngene iki jare ngono poer akhirnya Nabi Musa taslim nyatane ikut dicoplok ya ora perahu banyune ora piye. Terus Nabi Khidir ngelingno, kamu gagal perjanjiannya kan ndak boleh tanya, kamu tadi sudah tanya. Terus jadi Nabi Musa cek, la tu akhidni gimana sih itu? Ya wajar aku lali spontan. Akhirnya karena Nabi Khidir ya masuk akal kan, wong spontan kan terus dadi watake Musa kan temperamental ya dimaklumi. Ya sudah nanti kalau ada gitu lagi jangan tanya. Ya sampai ada 3 kejadian di mana lala Nabi Musa itu tanya terus. Nah ini kira-kira gambarannya seperti itu. Orang di ranah ilmu hakikat itu dengan bahasa manusia itu nekabe. Mungkin bahasanya sampai itu natnun. Kalau dalam bahasa hakikat bahasamu itu menjijikkan. Muntin itu bau sekali. Bagaimana bahasa kita ini tidak bau? Karena kita melafadzkan lafadz yang salah. Kita bilang presiden itu kuat, itu orang kuat, orang hebat. Bagaimana mungkin bagi orang hakikat yang hidup di depan Allah dan merasa semuanya di depan Allah, semua kendali Allah, terus ada selain Allah dikatakan hebat, kuat. Sehingga mereka itu ya bingung, roh bahasanya manusia itu bingung. Mulanya saat ini nak sampean terpaksa muni presiden itu orang kuat, terpaksa itu orang hebat. Ya hebat orang manusia, tidak sepiro, terus aneh yang hati, ngerti nak takoi kan. Maksud kamu apa? Kok bilang presiden itu hebat? Maksudnya gini loh, cara manusia. Lihat cara manusia itu salah, sebenarnya cara Allah. Keceplosan malaikat tuh kan terangkat jadi nanti daripada kok dimaki-maki malaikat. Nah di sini ini pentingnya ngaji Quran. Quran mengingatkan manusia itu bahasanya bahasa zakmiyah, dikira, kita kira. Selain menyangkut la ilaha illallah, ilmu nama manusia itu dikira. Kalau hakikatnya hakikat ya tadi la khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas. Makanya disebut Allahu Akbar. Makanya kita sholat, setiap sholat kita mengkafaroi semua kesalahan bahasa kita. Salah ora kudu zina, ora kudu maling. Salah bahasa itu dieling-eling mbek pengen darani presiden orang kuat. Lah mulane termasuk salat itu ngafaroi kesalahan ini. Terus kita bilang kalau salat Allahu Akbar. Setiap takbir intikal ya kita bilang Allahu Akbar. Paham ya? Jadi tanda anil fasa wal mungkar barang yang menjijikkan, termasuk fasa itu termasuk omongan-omongan memuji makhluk yang berlebih. Napa berlebih? Dulu Namrud itu dikatakan orang kuat karena dia raja diraja Namrud itu. Sampai Ibrahim itu ngelawan Namrud itu putus asa, saking kuatnya Namrud. Dan orang bilang Namrud itu orang kuat. Tapi neng langit itu janggal, Namrud kok kuat-kuatnya neng di. Akhirnya Allah nggak pertunjukan nih. Matine Namrud itu dileboni nyamuk. Sing sayapnya hilang sitok, orang nyamuk utuh. Jadi irunge dileboni nyamuk, sing sayapnya mau karek sitok. Mlebu ning irome Namrud terbesem-anyam ning gone uteke Namrud. Terus bertelur ning kono dadi kuman mati. Mergo Allah iku tersinggung mosok trimo Namrud dipateni Jibril. Kok pamane kuat musuh kuat. Dadi go nglecehno Namrud apa ora ngutus Jibril, ora ngutus Israil, mau ngutus nyamuk. Coba sekarang, apa hebatnya presiden, hebatnya manusia yang katanya profesor, katanya doktor, katanya wong alim, katanya kiai. Mati trimo kena TBC. Cokot nyamuk, dicokot ulo sing gak berakal jari ini. Betapa hinanya kita, berapa lamanya kita ini mati oleh makhluk yang katanya tidak punya akal. Nanti kita dipateni Israel itu keren, karena dia kuat sekali, sehingga kita tidak bisa melawan. Nanti kita jupuk Israel, mus alhamdulillah, sing jupuk aku kok malaikat keren, kuat. Mergo pengiran aku ben ngelecehno manusa sing jupuk ora kon Israel, ngongkon napa? Nyamuk kaya kasusnya Namrud niku. Artinya ketika Namrud dibahasakan orang kuat, malaikat semua janggal kan? Karena ternyata Namrud bisa dikalahkan oleh nyamuk. Lah itulah bahasa-bahasa manusia sing gak sambung ambek bahasa alam nopo malah malakut.
Lah tapi karena kita ini manusia wis salah-salah ngono wis muga-muga disepuro pangeran nggih la tu akhidna inna sina napa awahtona. Jadi kula waca terus mangke badhe ngaji maca sing kula sukani niku 7 kali diniati kalimat niki sing sampean pendam, sampean simpen ngantos ketemu Allah Subhanahu wa taala. Liyane wis basa-basi ketemu manusa lah, pantes muni wong hebat, wong kuat wis basa-basi. Ora usah taati iki basa-basa gitu ora usah napa? Taati. Sekali taati sampean masalah dengan Tuhan ya. Nanti berhadapan-hadapan dengan apa? Tuhan. Mun iki lho waca niki kitab Khilyatul Auliya. Kitab ini itu pegangannya Imam Ghazali. Jadi Imam Ghazali sebelum jadi orang alim alama itu beliau menyarikan Ihya yang 4 juz itu dari kitab ini. Kitab ini semuanya kalau di kitab saya ini 14 juz. Saya tidak tahu yang milik sampean berapa juz, tidak tahu. Jangan-jangan tidak punya, jadi tidak ada juznya. Ini makalah ini di juz 10. Terus di antara fatwa Imam Ghazali itu di akhir bab, ketika beliau mau menutup Ihya, itu wa alaika bimutolaatil khilyah kata beliau. Kamu sebaiknya sering-sering baca kitab apa? Khilyah. Alhamdulillah saya punya. Ya dan jenengan kudu syukur. Maksudnya melok syukur kok Gus Bak duwe terus diobral. Monggo sing duwe kuwe terus piye? Ya ora ngarah duwe maksudnya. Ya ora piye-piye. Selama ini gak di kitab ya tenang ae. Tetapi masalahnya kowe disalahno pengen ora di kitab kok diutang lho opo gitu loh. Maksudnya nek di kitab ya aja diutang dadi gak ruwet urip iku. Masalahnya kita kan gitu, selalu kalau tidak bisa baik kok bisanya buruk. Mbak nak ra iso apik ya ra iso elek kan apik to. Paham? Masalahnya kita kan di situ. Paham ya? Jadi gak duwe kitab ora apa-apa, tapi masalah itu ya kok duwe masalah gitu. Tapi ya ora apa-apa menungso, ya ora apa-apa.